Sika tiragsak ko. Tinapalabas, nasair manen ni Jinky gapu iti nasao ni Oliver. Ano agawid man daytoy iti balay da. Dayta ket gapulang iti anak da, asaan agapu ni Jinky. Kinasarita manen ni Doña Marita ni Oliver, tapno ikalaysana ni Jinky. Ngem dita anaamuan ti Doña, asaan gayam apudno nga adda asawa ni Elisa. Ken naamuan na pay nga adda pay gayamen anak da. Iti sabali abangir, agsarsarita da Don Romeo ken Mrs. Santos, iti diso apakaipatakderan ti vacation house ni Richard, iti awisen ti Doña amapanda iti turod. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Sika, tiragsak ko. Kuna ni Richard, apara kada tayo amin tinasao a vacation house. Ngamin, ada mairan ta silid ko, kan adamot silid aparakan ka. Agyamanak no karamanak. Natural, akaraman ka. Tasi ka ti ama ni Richard. Naragsakak para iti dayta. Umay ka, Romeo. Mapanta di taturod. Napimpinta si Jai. Kabaalam ti mapanijay? Kabaala ka? Alangarod. Mapanta di taturod. Katapno saan ka maitibkol, igamak ta imam. Ha? Ala, mapantan Julie. Iyawat mo ta imam. Ha? Saanan? Kabaalak. Sige, intangaruden. Ay na, Romeo. Italaang ang makaumayak iti kastoy adiso. Iti ka ububi nga, katman... Anay po, tisakak. Naligosamot din. Nagsakit. Unay kan aya. Imbagak ngamin kan ka, ngay gamak ti imam, ngam di mo kayat. Ti kanigi na sakak, naligusa talaga. Sige, tailutek. Sige, agtugaw ta tailutek. Nadangran na dayta. Sige, tailutek Romeo, kababain mo't kan ka. Amom ka di, Julie. Nakaragragsakak ta si katikadwak ita. Wen, pudno ti kunak. Nakaragragsakak, gaputa si katikadwak. No amom la kuma. Romeo? Ang pangaasim ta di mo ikan iti sabali akay papanan timbagak. Romeo? Italaman na makariknag itiragsak. Kat pangaasim, Julie, tadi na kumagurguraan, ha? Saan ka kagura? Sige, agsublitan iti ayan da Richard. Saan tan ang mapanditaturod? Saan na nasakit ti sakam? Wen, nasaktan la itay. Ngam, awanan ti sakit na. Ala, intan. Napatugaw ka manan, Julie. Ay na, nagalisto inaramat ko at tsinelas, Romeo. Ala, kumpet kang aminan kanyak, Julie. Iti kasta, saan kan amaigalispay? Sa dinong amin asol, tinagturturungan nyo ka ni Romeo, amiga. Naglamang kayo kadi iti kasama kan. Inagkanda ka? Ay, sardangan nakman, amiga. Magsutil ka manan ako, nak. Uy, amiga. Makadlawak mo't kat. Ang gusto ni Romeo ken ka. Anya? Ay, sumardang kan, amiga. Diyak kaya tikas na ngay magbagam. O makita, limabaga tarupam iti imbaga. Ay, sumardang kan. Amang ano, ada makangagkan ka. Sige. Sumardang ako na. O kat, kumusta tasakam nga inilot na? Mayat matan. Ay, tigundaway talaga.
Kasla makipag-click na kada kayo. Gapo ta pinagtumpong na kayo ita. Amiga, Amiga, saludsoden ka man. Adda ka di pa naggustom ka ni Romeo? kunak mo't asumadeng kan, amiga. Mala, saan kon nga ulitan pa'y? Pangaasim, amiga. Di mun ulitan ti kas nga ibagpagam. Nangruna no da Richard amakangkangag. Nakababain. Sige, amiga. Saanan ang mauli? Kumusta tinaligos asakam, mama? Nasaon ni papa naligos kayo kano? Ket inilot na ti sa kayo. Nasaktan la ang anak. Saan na nasakit? Inton maminsan, agan-anad kayo, mama. Wan, anak. Ket, agin enjoy kayo kadi matlaang, mama? Saan kayo kadi ang nagbabawi asimurot dito yung probinsya? Saan, anak? Agyaman na karod no kasta. Madam Julie, Richard, umay kay ayaban. Intayon ijay kubong ayan timakan. Agmerienda tayon. Wen, Elisa. Ala, intayon, mama. Oh, makapag na kayo, mama? Wan, anak. Tasaanon ang nasakit ti sakak. Sige nga, Rod. Umuna kayo ni Jay Kubo. Tay nakalaan ti daddo maamerienda aginatang ko itay. At ti inuman nyo, Madam Julie. Agyaman nak, Elisa. O sige, tain nakayaban na lagring, Madam. Ituloy yun lang tag merienda. Napanan nga ni Romeo. Apay adi ang merienda. Amok, tisapsapulan dagiti mata, amiga. Ha? Oh, dayjayan ni. Umayon dito ni Romeo. Ha? Iso tisapsapulan dagiti matam, saan ka di? Saan, amiga? Uy, to'y amiga. Uy. Amiga, sumardeng kan. Sige, amiga. Tani, adaytan, tay sapsapulan dagiti matam. Umayon dito'y ayanta. Don Romeo, apay adi mo kadwa ti asawam. Tapno makapasyar kumamat ditawi. Ha? Akwa, saan nakaraman ni Marita dito'y kanor? Ha? Datayo laeng ti karaman dito'y. Ha? Ay, sorry, senyor. No apay nadamag ko pa'y ngamain. Makibala eta, kabsat kanor. Siya kung timang sungbat iti damdamagam. Timakunak, kat dumtang tuti ka nito, makapasyar tumot dito iti asawa ni Romeo. Ngamsaan pa'y nga ita? Gaputa madama pa'y laang ti panakatarimaan ti amin. Wen, madam, maawatak. Sana bale, tanaragsak tayo amin dito'y. Dayta tinapateg. Saan ka makaturog? Dito yak pa'y balkon. Agpaangin akpay. Nagsaya at kat kuman. No talaga ada kami kini Elisa. Anyaket nga tan aragsak ko. Richard, at to'y ti tsaa. Tsaa? Agyaman ak, Elisa. Anya dar aramidam dito balkon. Kunak nuadakan iti seled mong agin ina na. Agpapaangin ak laeng. Kayat mo ti gatas? Inak mang timpla. Sige. Richard, agyaman ak unay kan ka. Gaputa nagsayaat ka. Kat amok masupapakan to ti kinasayaat mo a tao. Elisa. Idawdawat ko, asapay ko matama parang ay ti bangunam a restaurant. Iti kasta, saan masayang ti bambanog kan gastos mo? Ininot deta. Awan papanan na, no di rumang ay tumatlaeng. Richard, kumusta nga tamatan ni Tess? Madama nga imatmatunan na ti restaurant ni Jinky dito eh. No kasta,
Saan nga imposible nga agsabat to ti dalan mi? Juan, Richard, nasayat a babae ni Ma'am Tess. Kayat ko aparakan ka. Ammo ka responsable iti amin abanag. Kat naragsakan to kan kuana. anya, No agayat ka. Sapay la ko mata ison ti ayatam, Richard. Gaputa iso ti magustuak aparakan ka. pinadas ko nga ayatan ni Tess. Ngam talaga nga awan rik na kenkwana. Sapay ko ma, tadumtan to ti aldaw. Nga agrusing ti ayat di tapusom para ka ni Ma'am Tess. Elisa, Ala, ibusam tagatas mo, Richard. Taing ka maturugan. sige, Elisa. Umuna kalatan ang mapan maturog. Mapanak tulatan iti salid ko. Ma'am Tess, mabalin ka di nga agtrabaho dito yung restaurant ti kasinsin ko? Ni Eliza? Wan, ma'am. Ngam na kunamot ni Uncle Canor, adi na amo ti ayan ni Elisa. Saan ka numot ang nagawid? Kasta? Sa dino ti ayan na. Diyak nga rod amo, ma'am. Ngam sapay la ko ma, tagkita kami. Taawisak nga agtrabaho dito eh. Nalaing nga agluto dayjay akasinsin ko, ma'am. Vilma, Awatom ka di, ma'am? Nubilang takayat na ti agtrabaho ditoy? saan ang mapasamak dayta, Vilma? Apay asaan, ma'am? Ngamin, isunto ti mangimaton iti restaurant ang malukatan. Ha? Isu ti mangimaton? Uwan, Kasano nga amom dayta, Ma'am Tess? naidanon kanyak. Ah, kastagayam. Imbag man, Ma'am Tess. Taad da restaurant nga imatunan to ti kasinsin ko. Ay na, maragsakan anak kaamo iti dayta, Ma'am Tess. Nakaawag ka man, Tess. Kumustaan ka lang, Richard? Kumusta ti lukatam a restaurant? Madamatipan nakatarimaan na. Oh, talaga? Di nakadiawisan kita tapno makitak man? Mabalin, Mat. Itamat lang, Richard. Ibagam no sa dino dayta. Tamapanak itamat lang. Sige, dumngag ka. Taibagakkan ka, Tess. Sige, Vilma. Sumurot ka kanyak. Tapno makita mo ti restaurant nga imatunan ni Elisa. Pagyamanak mo isurot nak, Ma'am Tess. Sige, agrupot ka nga rudan. Kasaritak lang ang timay sa akatalak dito restaurant. One, Ma'am Tess. Mangarkilatan iti pagluganan ta at tricycle. One, Ma'am. Vilma? Si kakadingag pa'y suday ta? One, Manang Sita. Siyak daytoy. Adda kamot ditoy? Wan, Kumusta kan, Manang Sita? nasayaat mo't lata Si Kangay, kumusta kan? Nasaya at matakas kan ka. Agtrab-trabaho ak iti restaurant nga imatmatunan ni Ma'am Tess. Aya? Kat, si Kangay. Kunak mano adda ka ijay Manila. Nagbakasyonak laang. Agsubli ak tumat laang. Ay, kasta aya? Ala, umay ka, Vilma. Tulungan nak. Taisagana ta ti pagsasangwan tayo ang merienda intun madamdama. Mabalin ka di, akasaritak ni Manang Elisa? Sige, dumagas tayo ti ayanda. Takasarita. Kasinsin Elisa, kumusta kan? Kastoy lata, Vilma. Jack ni namnama ang makita ka ita dito ay. Insurot nak ni Ma'am Tess. Agtrab-trabaho ak ngamin iti imat-matunan na a restaurant. Nasayat no kasta, Vilma, ading ko. Umay ka, Vilma. Adang peramidan ta. Madamdaman day ta pa nagsarita yaw. One, Manang Sita! O sige, Manang Elisa, tulungak pa'y ni Manang Sita. Sige, Vilma. Sige, panawan kayo pa adwa. Agsarsarita kayo.
Tay nakitaan dagiti agtrab-trabaho. Sige, Richard. Tess, panawan kayo pay. Agsarsarita kayo kini Elisa. Sige, Richard. Kaslamayat tibiyag mo, Elisa. Anya ti kayat mo asawan, Ma'am Tess? Nagasat ka? Taada ni Richard amang tultulong kan ka. Wen, Ma'am Tess. Ket nasauna, asika kano ti mangimaton iti lukatan na restaurant. Kastangag paiso. Ket pagyamanak mat, taagtalag kanyak ni Richard. Ngam jak kabailan, no awan amang higiya kanyak. Kat, kumusta ti anak mo? Nasayaat mat. Apay adi ka pa ikalay sa akin ni Oliver. Idinto ta si dadaan amang ikalay sa kan ka. Ngam ilamlam mangampay lang amin. Ha? Nagsarita kami kin ni Oliver. Nasa una kanyak ti may papankada kayo. Sapsapulan na ka. Ngam ilamlam mangam kano. Jak kayat nga agkita kami pa'y ka ni Oliver. Gapot at jakon kayat ti mariribok. Imposible, Elisa. Ay ayatam, saan ka di? Ita, maiturad mo adi makita? Saan nga agpapada tirik na tayo, Ma'am Tess? Kabailak ti agsakripisyo para iti pagsayaatan ti ay ayadak. Inayat ko iti kastaunay ni Oliver. Kat impaay ko ti amin ko kankwana. Jak pagbabaw yan dayta. Gapo ta ay ayatak. Ngam jak ninamnama adumtang tiriribok iti ayan ayat mi. Dimtang ni Miss Jinky. Kat ita, adamot tan anak da. Ita, asino ti maiparbeng nga ikalaysa ni Oliver, Ma'am Tess? Siyak ka di? Wenno ni Miss Jinky? Siyempre, sika. Ta sika ti ay-ayatan ni Oliver. Husto ka. Ngamno sika ni Doña Marita nga ina ni Oliver. Asino ti kayat mo nga ikalaysa ni Oliver? Saan ka di ani Miss Jinky? Gapo ta iso ti baknang? Ita, no ikalay sanak ni Oliver, anya ti mapasamak. Anya ti aramidan ni Miss Jinky. Ay ayatak ni Oliver, Ma'am Tess. Ngamkas itinakunak. Kabailak ti agsakripisyo para iti pagsayaatan ti amin. Ka? Anya nga rod ita ti planom nga aramidan? Agtrabaho ak. Dayta ti aramidak ita. Iti restaurant ni Richard? Di kagdalag, Ma'am Tess. Aramidak ti amin. Tapno mapaduras konto ti restaurant ni Richard. Sapay ko ma, ta saan nga agsaksakit tinakam mo maipapan iti dayta abanag. Imbagak amin kan kadaytoy. Gapo ta jak kayat agumura ka kanyak. Tati kayat ko, nasaya at latat ti panaglilinangan tayo. Kat idaw-dawat ko asapay la kuma, tadumtang to ti gondaway amaayat na ka ni Richard. Anya? Idaw-dawat ko dayta, Ma'am Tess. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, di uliwayan na denggen ti tuloy ti nobela tayo a napaulwan. Sika, tiragsak ko. Nobela ken iti direksyon ni Virgie Paclay.
Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Sika ti ragsak ko. Agyaman kami itin kay panang tarabay.